Agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga siko nabisanze. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana agahinda? Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana amarira? Gira unyibuke, gira unyibuke. Ariko nyina wa Gakobwa, murakenyeye n'umugabo wawe Semavumbi, munyita umurozi, munyangaze hose, jewe ko ndi umurozi. Baraguheze n'ukuri. None sivyo ibyo bavuga ntibigaragara? Utari umurozi kandi uri impumyi, ukabona ko uri impumyi neza, aya masaha ya ubona yuko wabona aho uca muri iri joro? Ariko nyina wa Gakobwa, nyimba umbonye mw'ijoro, nyimba umbonye ku mutaga, ndabona, kuko umutima uracyabona. Nako data wanje, numvise ngo wa muhungu wanyu yarazanye umugore, muga mumufashe nabi. Ngo tumufashe nabi? Ngo mumufashe nabi. Ntiwumva ko uri umurozi? N'ibyo Isi uvuga. yose ivuga mwebwe ko muriye umukazana, mugabo jewe ico nzi ico ko je mwamaze kunyita umurozi, na jewe ikiri ngaha ku mutima nzorimena. Jewe nakubariye nivyo, ivyo vy'umukazana wanje navyo cira birarura. Ncira birarura? Cira birarura. Je nzorivuga, sinzogwa mu muriro mpishije. Ico nzi kiri ku mutima wanje nzorivuga, ko urya mwana atari rwanyu, n'umukazana ndamubwire yuko utari nabukwe, umufashe nabi kubera utari nabukwe. Ico nzi nzokivuga, inzambi mbi ntizo. Nawe utambona ndaguhaye ikimyori, nawe utambona ndaguhaye ikimyori. Ntacyo kingira. Nta n'umwe azopfa yemeye ibyo uvuze, kuko wewe hose waramaze kumenyekana, warabaye icyamamare kuri kirozi. Ninde azovyumviriza? Ninde azogutega amatwi wewe, ko mbona bose bakubona bakiruka niyo ugenda ijoro? Ndazi naho munkwiza akahinga ngo jewe ndi umurozi, ndazi mu mutima wanyu ko muzi ko atari byo. Muga jewe icyo ndababwiye, nzobasubiriza mu nkoko, na jewe ikiri ku mutima ndabivuge, ndabivuge, ndarimene, ntikizombaze kwigira mu ijuru ngo ndahishije icondi. Yo. Ukuri nzokuvuga. Iryo ni iterabwoba. Terabwoba? Iryo ni iterabwoba. Nzobivuga, muze murabe ko atankurikiza izoba. Naguhakaniye, nta n'umwe yumviriza ibyo udedemba, kuko wewe urazwi. Aha, mbese ndigiye. Hama rero umukazana wanje, hagarara ndakubwira. Jewe? Umukazana wanje, umukazana wanje, umukazana wanje, urankubita ndagufyete. Fyetiki uragafyeti. Umukazana wanje ntumurabe umushinga ijisho. Genda nawe uronderere umugore cya gihungu cawe, hanyuma umufate neza barabe. Naje unaniye uriko uradedemba uburofa, oh, kigenda va mu. Jewe sha sinzombera nka wewe. Nkagishiyo. Oya. Noyikwaka wewe, noyikwaka wewe worisha. Aha ko norondetse. Turakavuma no. Oh. Uramaramaye. Niwe maramaye, upfuye utabona. Taha, uguma ngaho uhangayitse, uriko urarondera iki? Iwanyu hari ico wari ubuze? Ntuzi ko wari ubayeho neza? Kubera kubaho nabi bwo kose, urabona ubuzima ubayemo, urabona ingene bagufata nabi. Iwanyu ntaco wari ubuze, iwanyu ntiwari ubayeho nabi. Kubera ko wemera kubaho nabi muri buno buzima? Kubera ko ibihanganira ubuzima bumeze nk'uko? Taha, taha, nakubwiye, taha usubire iwanyu. Taha, taha, subira muhira iwanyu, ugende kubaho ubuzima bwiza. Urabona ukuntu bagufasha nabi. Oya, ndutaye. Guma ngaho, ihangane, niko zubakwa. Waramaze kubaka, guma ngaho uvumiriye. Ntiwemere kwihangana. Wihanganira iki? Hari icyo wari ubuzi wanyu? Usubira iwanyu. Ubaze ko umugabo wagukunda, kubera ko yagiye mu gisagara akamara iyo misi yose? Uzi gute ko adafise y'uwundi umugore? Ubu yoba yamaze kwironkera uwundi umugore babana. Manuka. Mabukwe wawe ntagukunda, uri ngaho ukora iki? Muramukazi wawe ntagukunda, data bukwe wawe ntagukunda, mu rugo rwose nta n'umwe agukunda. Ushobora kwihangana, wihanganira ibiki? Taha usubire iwanyu, urafise abavyeyi bazokurera. Manuka, ntacyo uraba, nuraba nurasaza. Raba impuzu zose baragutwaye, nurindira ngaho uzocakarika kugeza kure. Raba utahe, manuka kandi. Oya, ntubyemere, ntabwo yagutaye. Hari igihe usanga yaragize ikibazo mu gisagara, ibyo byose ntabyo uzi. Ihangane, senga Imana, azogaruka. Keza, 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 ivyo wigira ngaho nibiki? Twakurindiye mu murima uzana n'ibikoti, none uracicaye ngaha, uri mu biki? Ndiko ndabitekera. Uriko urabiteka, uteka amasaha ngaha? Watuganishe mu murima cyangwa kugira dutahe bwije? Aho tubigutana, ukagenda gukubitira mu murima wenyene, ikijya kivi cose ukagitera wenyene, ntawe kubivamwo. Mama, nje kuvyegeranya, ndiko ndahejeje. Aha, ahubwo ndibutse, turi babiri, sivyo? Nta wundi turi kumwe ngaha. Ejo mwijo nabonye umugabo agutwaje inkwi. Ndashaka unsigurire neza, umumbwire uwo ari we. Ndashaka kumenya ujya mugabo yagutwaje inkwi ninde. Ntawe nzi. Keza, ntushaka ko ndabibwira mama canke papa? Keza, bo kurenza urugo, ndakubwije ukuri, turi babiri, mumbwire ninde. Ntawe nzi, twahuye mw'ibarabara. Inkwi zandemeye cane, ca ngo hasi caranyakira, cavuga ntwazi. Agutwaze ubu watanga ubumaraya, sivyo? Watanga uduragana n'abagabo ngaha mu gacimbiri kose. Mbe ninde mugabo ngaho gutwaza ikintu ataco wamuhaye nawe? Ninde muntu w'umuhungu canke umugabo gukorera serivisi ata kintu wamuhaye, eh? Ni ukuvuga we ko ata kintu mwari mwavuganye, mwahuye gutyo nyene mw'iryo joro aragutwaza inkwi. Kubera iki? Kubera kuri Keza, kubera kuri igitangaza c'umugore. Watanguye ubumaraya, watanga umwana nawe we Keza wewe. Oya. Uno munsi utomboye ko navyutse neza, natanguje ukuguru k'ukuryo, navyo ndambwira mama na pasi, ntabyo nza kumenya. Gusa haguruka wikorere ivyo bigomba, tugende mu murima. Gusa rero nyene hari impuzu burya yananiye kwambara, shaka uze kumfasha kuyambara, ndabe nyene ko nogenda ku mugoroba ndayambaye. Rero wikorere, ntubone ko nakoroheye, ngo nakoroheye muri vyose. Dukeneye gutera, hama turaye duhejeje. Ntidushobora kuragikirwa harya ari kubera wewe n'ubusinyi bwawe, ngo nta n'inguvu wigira, umengo ntuhora urya, kandi nimba ari wose usakira byinshi. Igihe kimbanye kirekire, simbona imbere, simbona inyuma, umutima wanje wihebuye, mfise ubwoba bw'ubu buzima. Igihe kimbanye kirekire, sinzi naho bizuhirira, umutima wanje urihebuye, mfise ubwoba bw'ubu buzima, mfise ubwoba, mfise ubwoba, mfise ubwoba, jewe mfise ubwoba. Nashaka ndabasabe mumfashe n'ukuri, muzoba mukoze. Mundangire ahantu nashobora kugurisha utu tuntu twanje. Tuba twitwa gute? Izi ni impeta zo kwambara ku maboko. Ah. Ahubwo mugaca wambara ngaha, nta kibazo, aho wambara hose ntacyo gusiga kubigukwiye. Urabona izi nzara zawe ngene zicagase, ni nziza. Urabona nk'uyu, urabona nifise nk'izo nzara zawe, nibi vyaca bimbera. Oya, nta na kimwe nongeho, zirakubera none twe izo ntibisanzwe mu dufise inzara. None kubera ko ugurishije ibintu vyawe? Ndashaka amafaranga yo kurya, ndashonje. Sawa, ushaka ngahe? Nagira kuba wabwiye nyoko ko akaguha. Hari igihe bateka ibintu mbwira ntashaka kurya, bikagora kubwira ivyo nshaka. Noca mbona ndabivuga kubera. None ushaka ngaha ngaha zirambereye. Urabona ko yanda zimaranye igihe iminsi. Ndagusaba be gusa ujya mu 30,000. 30,000. Gusa ni nziza kandi ndabereye. Ni nziza cyane ni ukubipima. Nashaka gusa amafaranga yo kurya, nta kindi. Shaka amahera gusa make, n'ubundi wowe ntabwo nayo kuzigurisha. Izo mpeta ni nziza no Bisa neza. Zirakubereye naho utazigura birameka ko wakambaye. Ntaco uzobinyigisha kungene ndavyambara. Ni uku nyene gusa uca ugashikana gusa nta Rero ngorane. 30,000. Eh, ni kuri 30,000. Aha 30,000 nabikura hehe? Ndaguha 2000. Sa? 2000. 2000? Eh, nenda guha ngaha. Madega sinazigushije kubera ntazikunda, ni ukuri kumana nawe ndazikunda, ariko gusa nshatse gusa icyo amafaranga ari akabazo afise. Ni ukuri kwimana kubera ko je nshaka amahera ndagukunguza muri kamwe. Izo zirazimvye, reka basi 15,000. Oya, reka. 15,000. Basi rero ya nyuma ndaguha 5,000 kuko ndabona we nizo baje ufise raba wirabuye yo. Ihangane kweri, ivyina mu misozi iwacu nuko hera abagene wabaye utumwa twumye. Ah, gusa mpomvye kubera izi nzara ntafise nk'izo ho naca mbegwa cane nkagenda nashaje. Rega nizo zonyene biraza uraberwa, nta na kimwe nuko uraza kuberwa nawe wagumana inzu. Eh, 5,000 ndaguha. Kuberewe. Ongera ko basi. Ah, tora rero ibintu vyawe. Oya basi gumana, yampaye amafaranga nuko. Eh, aha rero ayo mafaranga ndaguhaye ningiye kwirangurira udutoki two kugana urwagwa. None nta rwagwa unywa uzoza kunshorera? Oya. Unywa iki? Mbari ivyo unywa ndohore ndabirangura uzoza uraza kunshorera. Oya, sinkunda kuja mu kabare jewe. None ntukunda kuja mu kabare? Urwagwa urunyoye je ntawe mbwira nzo ndakuzanira muhira gushika kunshorera. Oya. Kamanye nawe utanga ugurisha utwo wambaye icupa ry'urwagwa je ndarigurisha nkumva wowe nawe ko wambwiye ko urigurishije kubera ushonje. Kwa nyoko bukwe inge ziruzuye, bage ntaco babuze, cyangwa niba bakazana babesha. Oya, si ukubesha n'ukuri. Hari igihe bateka ibintu nkumva nanje ntabyo ashaka gufungura, nkumva nyene nta ma appétit mfise, ariko bikananira kubabwira ibyo ndashaka gufungura, nkaca mbura aho ndabihera. Ubabwira barya barafise amahera, barya nta mahera babuze. Uwo mugabo mwene misi wahindutse n'impuzu usigaye wambara ibihuzu vyacuye. Oya, nta na kimwe, niko namba ndi mu kazi. Urakoze. Nari ngiye kurondera umuntu akugurira, none ko ndamurose hako ndakurose hako. Uragize neza, reka nahe nje gukora ibikorwa gukora inka ziriko zirara. Ego, bayigenda. Okay, sawa. Eh, bye. Ndabaye umunyagisagara. Ibihumbi. Emwe, ico gikashi nari ngiye kugura. Ntaco. Reka nyegeze ntibance amaboko mw'iri shamba. Unoze nca mpuramwo, noze nca mpuramwo. Mama we, nije navutse. Nitahire. Keza, Keza, ufise ingorane nyariko kuguma wisinzira ko wewe uri imbere y'amashiga umusinzira. Ndiko ndacana. Ucanye amasaha angahe n'ukuri? Amasaha angahe, Keza? Kuko nakubwira ngo sinzi ingene wewe uteye. Wewe papa agomba asinzire atariye, ova hano n'isoni ufise ngaho. Wihena ryama atariye. Keza, ndabikurisha bishushe, ndabigushikamo akanwa. Nyarutse ucane, nyarutse. Gako ndiko ndateka n'ukuri bigira bisha. Hano guturira je ni gutanza hano guturira. Sina nje gufina tanga. Reka gakobwa niko nyarutsa unyene mbone bitogose kandi ko birasha. Simba ngaho utabiteruye. Ehe. Ico kintu twara hiyo. Gisubize Bujumbura iwanyu. Ako gakobwa ntuzi ko ufise mbega biragura kuko kuba cyane. Inda. Nakubwiye biki? Nakubwiye twari kwa nyeneyo. Ahanye nta maraso n'uwo mwana nta naho dusana nta n'igisanira utwaye waje uvana. Efisi ndagira utekere ku mugabo wawe pana ngaha ari kuteka kwanje kuri gakobwa. Hey. Waye ko nzari wowe musaza wawe nyararundi umugabo wanjye. Maraya mbi gusa warihaye ibara aha hose ni Keza, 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 maze ngo basanga bakazana mama kajanga ngo ndafise umukazana, kazana nyabaki. Nyarutse uhuhe. Shanda kuvumbike y'uwo mutwe. Shaka uturaza ubusa usigara bya wenyene. Kariyo ngeso wihaye. Ako ntunkorereko. Kwameze. Shamwe izo ntoke cana zivumbikeye. Nyarutsa abanyegezi zonka unyarutsa. Papa aba yarushe, aba yaturondereye, mugabo cyo amatariye. Ah, he, uyu munsi ntavyurya. Nyarutsa! Narushe kandi uko Eh, warushe. Muri ukuraje. Reka ngende mu cumi canke ntasanga bitarasha uca umbona. Ninda kuba imbere y'amashyiga. Abandi bafite imbere y'amashyiga. Mana, ariko mana, Ngende cyane ndacana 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 ndacana. Nyarutsa ucane, nyarutsa, nyarutsa. Ndacana ndacana. Ushaka ndakwariye je ndariye inkono jewe. Ndaguhushura keza. Keza nyarutsa ucane. Ndakuvumbika intoki. Uragasha ugasha je nawe dupfarike jewe. Ndahiye ko tudahiye n'urutoki. Waje ngaho uje gufinata rero. Wari uzi ko uje kudeka ngaha, gudeka kwanje. Ndahiye ndahiye. Eh. Je kaga ubuzima nakuriyemo gushangane gutya. Nyarutse kandi ndakubita inkoni mu kiyunguyungu. Muza kumva neza rero. Ndashira mwigwe. Ndakuze ane ngaha amafyigo niyo ndaguhushura ucumara ukwezi kose uryamye. Nyarutse cane. Ndiko ndacana. Urambone? Turamenyereye gusa natasha. Umutima wanjye wuzuye agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga, siko nabisanze. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana agahinda. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana amarira. Gira unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke mana. Ahanje ndananiwe. Gira unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke data. Ngeze aho umwansi ashaka. Karibu. Ni amahoro. N'amahoro. Mumeze neza. Nawe nubona ko tumeze neza, iyo nameze neza naba ngiye kurima. Murazi. Mumbabarire hari ikintu nashaka ndabisabira. Ariko mumbabarire nimba ndabagoye. Oya mbatse nta kibazo. Nashaka ndagusabe umutwe kurya kuri dukeya. Nawe kuba dukeya cyane wobugize neza kuko ndumva nshonje cyane. Inzara iranyishe. Uzobugize neza no kuri Imana izoguhezagiye. Utwo kurya gusa n'ukuri. Nta mukene urantesha umwanya. Umuntu nk'aho afite izo nzara zisukuye n'irya mbere ndazibonye ngahanye ku mutumbi wacu, mugihe uriko urazana ngo ubuze inzara. Numva ngo babikoresha ku mahera menshi ibyo. Hu! Nta niwari gufata amahera wagiye kugurisha ibyo ukagenda ukayaryamo. Reka shaka uba urambeshe ngo uragurishwe n'inzara. Nukuri ibi nabikoresheje nkiri mu gisagara, ndakwinginze umutwe kujya dukeye twonyene uzobugize neza. Nta namwe noronka nobigurisha ibihimba. Ndagusavye nukuri ndashonje, uzobugize neza. Maze iminsi 2 ntarya. Nta kibazo, twebwe ngaha iwacu, twebwe iki kibazo c'indya caravuye mu induru. Ibitoki turafise ngaha aye, ibyo ivyaraye ngaha birahari ngaha, nta kibazo. Ngo tugende hajya mu nzu, twinjire hajya mu nzu, hama ndaguhe mugane. Jewe ni mpanguhe, jewe nta bintu vy'iwanje bipfa kugenda uko gusa. Tugende hajya mu nzu. Unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke data, ngeze aho umwasi ashaka.